Kurmancî. Ma ne sora ne goranî, ma ne esîr ne bindestî, ma ne lehçê ma ne dewî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma ra vonî şima komî, 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn, bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Dersim, Çolîg, Darêyênî, Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Silaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Ma Zazayî ma heyênî Zazî ma, şarî ma, egît ma. Ma heyênî heyênî, ma heyênî heyênî. Gelê mêmanon, gelê misafiron, omazon, wayon, xalon, warzon, apon. Ayik vêr ekran, sêr ekran Zaza Televîzyonî, viraştê şeşin o, program şeşin o, êmş ma hê tedê. Înşallah heyono ke evana qey programa viraştê ma hemi weş şî, êmş iz, bi îzin Alleh, ma şimar viraştêko weş, programêko weş kên. Ay sêr ekran Zaza Televîzyonî hê godarê ma kên, hê gueştarî ma kên. Şima hemina vana şima honê xeyr omê sarî çimon ser. Ma pîlêr ma lew non desa, ma qijêr ma lew non çima. Înşallah êmş iz programêko weş ho bawê şima. Di hêb dîyerbaz ma, senatkar ma, însonêkê delal, ma êmş dawet kê, ma vêndê yin, Allah yina razî bi, honê ma nîşkit. Ma vêndên kom, Allah yina hemina razî, ma nîşkinên yên. Wirdiz Çolîg ma ray. Bîye Çolîga ma hemo dêrbaz nîgurêt, înşallah bîye ena programa tebêr Çolîg ra zî ma dîyerbazon xu gên, dîyerbaz delal êst, gêrên ma, ma zî gêrên yên, ma nîşkinên. Wirdiz Çolîg ray, wirdiz dîyerbazêkê delal, yo lomeyê Cengîz Bulut, dîyerbazêko delal, sotîz weş, ez zaf zî ra hes kena. Yo zî, ina 50 serra ho dîyero von qe hayê şima çoz pê çîna. Şima nîzon kom, komek. Çolîg ma şinasnen la tevêr Çolîg ay zazê ma hema yî nîşinasnên. Ma hema qe çînib mîyerik dîyeron vatên. O ez zaf zî ra hes kena lew nona yî çima. Şerîf, pîr ma, pîl ma, xocê ma, melim ma. Uz mîyon ma do, ma yiz dawet kerd, yiz ma nişkid, Allah tera razî b. Eka dîyerbaz yoyin. Ma gên, lomeyî çitab? Cengiz Bulut. Xo ra zana Cengiz Bulut. Cengiz Bulut. Cengiz Bulut. Keremik biro. Keremik biro. Vay kek mi, ti xêr omey. Ha mîkrofon di biro. Ha sahne ay tu wa. Ha Zaza televîzyonu, ha bawê tu wa. Ha bira delal. Vay, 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 vay. Ma qey xebat şin gurbetom, welat ma rî bîyo hesretom. Ma qey xebat şin gurbetom, welat ma rî bîyo hesretom. Daykê mi dima bermeno, zerrê cigêr mi helyeno. Daykê mi dima bermeno, zerrê cigêr mi helyeno. Ez bimirî, ez bimirî, heywax dayê, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, heywax dayê, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Saet weş, kek Cengiz, saet weş qurban, saet weş, zaf delal. Dayê qij ma wirdî wirdî, ez ha şina day mebermî. Dayê qij ma wirdî wirdî, ez ha şina day mebermî. Mecbur nêbi ez çi şêrî, hesret qicûn ra bimirî. Mecbur nêbi ez çi şêrî, hesret qicûn ra bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, heywax dayê, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, heywax dayê, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Ma sevdayê qedêr ma wo, ez bimirî, ez bimirî. Cengiz, ew çik diyarê xo ya şala wekî. Kerem bik, roj qirban, roj qirban. Cengîz bira, ti onca xêr ome. Xêr, ez vano qey ti araq vet, he? Heyecan esta wa? Çin ya wa, çin ê, xwu rehet, lingo xwu rehet derg ik biro. Ti xêr ome qirban. Xêr mendo. Keyf hal, wezîyet? Çok şükür, ti sekin. Durum tu hol înşallah. Hol, Allah razı. Lew nona birê xwu çima. Allah rêyê tu aker biro. Allah razı, Allah razı. Ma tu ra hes kên qirban. Ma şima ra hes kên. Hena diyarbazê ke saygılı. Ay ra tu ra hes kena. Allah razı. O tu ömş ome bî mîyemon ma, tu honcê sarê çimon ser ome. Eyvallah. Lingê kom omo tiya bî mîyemon ma, lingê erd ser nîya sarê çimon ma ser qirban. Eyvallah, Allah razı. Cengîz bira, kê ra na tana diyarbazî kên qirban? 18 serr ez on gure ken. 18 serr. Maşallah. Evet. Peki ena diyara weş, ena diyara delal. Ena herhalde şima qey gurbetçîyon veta. Semê gurbetçîyon ra. Ha. Ena diyarê koma zaf mi weş omê. Ena derê Murat Çiftçi. Murat Çiftçi. Aynen. Sanatkar ma Solaxon. Aynen. Maşallah. Wellahî weş nuşta. Aynen, zaf weş a. Yanî diyarê yi wa, yi dawa tu, tu xwu kerda klîp. Aynen. Tu hola weş ke. Allah razı, Allah yi ra razı. E, yi ra razı. Parçeyê zaf weş, weş mi ra şi mi ca klîp vet. Peki daha klîp tu est? Yona esta. Yonê ti new viraşte. Ay birina ma çîkên. He. Ti diyeron Zazakî von yon Kurmancî, Tirkî? Zazakî, pure Zazakî. Pure Zazakî von. Pure Zazakî. Kurmancî tede est? Tek tük. Tek tük ne, wa Kurmancî tede bi, wa Tirkî tede bi, zon heme birê lanê. Tabii, doğru. Ti sarê çimon ser amê qirban. Eyvallah, Allah razı olsun baba. Başka yo sualê ki ti ese mi ra persik. Toyê mi çin, ey kere pure Zazun purun ra selamû ken. He, bon kamera ra qirban. Ez îkele Zazun purun ra selamû ken. Rabbim Zazun ma hayırlı uğurluk, televizyonê ma hayırlı uğurluk. Ayk sêr ekran Zaza televizyonî, Zaza ben, Kurmanc ben, Laz ben, Çerkez ben, Tirk ben, kom ben wa bib. Cengîz von silom Allah şima hemin ir. O ayk zê hê gurbet id. Ay pîyorê gurbet id, ma pîyor gurbetçî pîyorun ma selamû kên. Lomê gurbet Zazakî ma zemanêk vatên ecnebî. Ma va yo şên Almanya, ma vatên şiw mîyon ecnebî. Ayk zê hon mîyon ecnebî de, hê Ewropa de silom Allah yin ir hemin ir. Aynen, mi zaten lawikû pîyorû Zaza viraştî, mi semê gurbetçînû. Tim ez semê gurbetçînû paylaşımû zî ken. Ha, pey gurbetçî qe gêrên tu yanî tu? Ya wele gêrên mi. Gêrên, he, tamam. Allah pîyorûna razî. Tamam. He. Eka tek sanatkar ma ez ya von, filan kes von mar yardım. Wallahî, billahî, tillahî. Etîya ra honê vona Zazê ma Allah kemasî ci nîd, yanî wayîr dîyerbazon xwu vecîn, wayîr sanatkaron xwu vecîn. Kemasî şima hemin nîd, Allah şima hemina razî bi. Amîn, amîn. Amîn. Allah bütün gurbetçîn pîyorûn ra razî. Bütün milletê ma razî. Aynen, bütün milletê ma ra razî. Îkera pîyorûn selamû şawenim. Pîyorûn gurbetçî ma pîyorûn selamû şawenim. Cengîz, eka ti xwu rehet ruş biro. Evindena dîyerbaz ma diyin. Dîyerbaz ma diyin. Dîyerbaz ma diyin. Evac Xal Şerîf. Evac Kek Şerîf. Evac malê ma. Evac pîl ma. Evac pîr ma. Evac se qirban. Ma eka vênên Şerîf Baba evac. Kek Şerîf, Kek Şerîf, Kek Şerîf, Kek Şerîf, ti xêr ome, Kek Şerîf. Ti sot ça ra an? Xal Şerîf, ti xêr ome, Xal Şerîf. Xêr mîyon di. Allah razî. Pê kêfweş bîya. Zaza televîzyonî ma bi a. Qal bik, mîkrofon to. Mi înon nikerdîn. Tabî rona nat vatên Zaza TV bîyo a. Ma in çî ra, telefon ra ma rê rê yayın kerdên. Ma rê rê vatên, mi sarı nikotên. Ti vatê nîbena. Nê, mumkun çinî mi vatên. Ha, wela mumkun çinî mi vatên. Ama ba, ez zaf îz pê kêfweş bîya. Allah tu ra razî. Eger zazê ma, ma rî yardim bikêrse, çimkî yanî televîzyon ma dilal yo televîzyon. Dilal yo televîzyon. Ma bütünê yi televîzyonî saygı göstermiş kên wa yin îz televîzyon ma rî saygı göstermiş kên. Nê wayîr ma vecên, kek. Înşallah vecên. Wayîr ma vecên. Înşallah vecên. Saet tu weş ib. Ti honê xêr ome. Allah razî. Şerîf abi, ma lew non tu dest a, tu dîyerbaz verîn. Ma hemo çinî tu dîyero kerdên, hayên pê esta. Ez çend serr a? Tam 64 sene wa ez a vûna. 64. 64 serr a ti hê van. Devamlı iz vûna. Sêr bi çenek kek Şerîf? Yaw sêr serron mi pers mek daha hol. E qeyil nîya serron xo vaj. Wele ti mi a dîyer va ti mi çimid 25 serrê ha tu ra vana. Allah tu ra razî. Wa xalê mi z gueş bino tu ser, xalê kek Şerîf hemo 25 serrê wa hay tu pê bib. Teşekkür kena abim. Kek Şerîf, ma ti ra vaj kek Şerîf, ma vaj xal Şerîf, ma vaj se? Wellahî. Ma vaj ustad, ma vaj dîyerbaz. Çi qidi vûn vaj. Kek Şerîf, ti eka dîyerbazî dewom kên? Dewom kena. Tu dewom kên? Dewom kena. Ti hê ça, ti tîya nîye vana qey? Ez ekserî Qars, Van, Allah Allah. Siwerek, Mardîn, Urfa. Ez Diyarbek, yanî vêwê, zîyafetî, konserî ma şîn. Ez hetona Zonguldak ez şîya. Maşallah. Peki ay Zonguldak gueş non ma yan ti tirkî zî vana vana qey? Ez sanat müziği zî vona. Maşallah. Halk müziği zî vona. Maşallah. Xoyrat. De ma zî binê xo dir biçarn, Şerîf, kek Şerîf yaw. Qismet nasîb bibse, yanî niweşî vejîya ma zaf zehmet ont. Çî nîben, ay zîyert ra şî. Gelir ma çinî yo. Gelir ma en veng ma o. Wextik veng ma şi, ma pêl perîşon bên. Ti raşt von. Gelir ma o wo. Eka muercela se kena ti zon? Kek Şerîf. Muercela omin xewtîyena, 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 bena kena zerre, hena stok xu virazena, embar xu kena fêk vera erzaq. Belê. Erzaq di serron, hîrî serron kena de, vona ne olur ne olmaz, vona zimiston belkî hena zaf derg şîyero, ti zon, von wa erzaq mi bib. Û ma zî gera hena, ma gera pê, yanî ma xewtîyen ya, gera yo stok ma hena virazîya, mesela zey korona virazîyena, nêwşî virazîyena, qeza virazîyena, hena wa hena nîya. Gera wa stokî ma bib yanî. Erzaq ma wa embar bib. Yalnız ez yo çî vaj. Vaj. Belediye şar sanatçûn gên, gên yanî kadro. Gên. Ama mart ma, umir ma şi. Allah şi. Umir ma şi. Ama ev vuna ki in genc ma wa hiç olmazsa faydalanmış ib. Yanî ma zaten heyat ma şi. Nê, nê, ti hemo nê, nê, ma şî, ma şî. Wallahî ti hemo xwêrt yaw. Ma şî. Îhtîyacî ma, îhtîyacî ma Allê ra wa. Bîye Allê îhtîyacî ma kom ir çin a. Eşhedû billah, ama wextik çinî bise, çinîbayîş zuar. Ma di sêr vêr he suat ma şî TRT Kurdî, ma şî Diyarbekir. Va ya he, Diyarbekir ib. Vêndê ma, ma şî, va Yaqub, va ti yên tîya ma ti dawet kên, va dîyaron Zazakî ti von, mi va çimon ser. Feqet va Sîwerek iz va dîyêrbaz Zazakî yên, mi va kom yen wa bîyer. Ay iz birê ma yê. Ma şî ponc şeş hêb hena dîyerbaz Sîwereka omey. Sazbênd yîn, dîyerbaz yîn, Cengîz. Sîwereka omê, mi yîna persa, mi va yaw, şima xwu r dîyeron von, yanî şima îdareyê xwu pê dîyeron kî? Va nê, nê, va ma beledîyet kadrolî. Îşte derdimiz eno yanî. Wa war ma vej. Wala ço hema wa. Eka sanat, wextik yo toplumik sanatçı çinî bse, yazar çinî bse, o toplum toplum nîyo. Nîyo. Çimkî ma vejên qarşî şar, ma hanî, yanî eynê, ma sê yo eynî yê. Eger qîmet ma nizona se zuar yo mesela. Wala milet qîmet ma zona qirban. E tu ra raşt vaj. Belê. Yanî milet qîmet ma zona. Allah hemina razî b. O co resmîyet e vona qey hinê gueş nîkuên ma ra. Wa resmîyet gueş ma wa. He. Cumhurbaşkanî ma va kî, va sanatçûn çûnîr war yin vejîn. Lajek pê fek xwu vat. Wextik ena neweşî vejîya, Allah ra razî, yardim ke ma rî. Belê. Allah pêxmer ti ra razî. Belê. Yardim ke. Ama wextik tu yo sanatçî tu wextik warî vej wi dahana weş dîyeron vecen. Weş vejon. E wextik pîzo vêşûn çî nîn. Pîzo vêşûn çî nîn. Çimkî mi zaf, yanî mi çar he sewîr xwu, mi pê veng xwu mi kê pîl, Rabbil Alemîn kê pîl ama. Maşallah, maşallah. Mi kê pîl. Allah tu rê ver. Ama mi zehmet zaf dîyo. Ma heme ont biro. Mi zaf zehmet dîyo. Ez huncê in zehmet xwu rê qey, ez huncê biyêr yanî ena dinya, ez huncê sanatçî. Tu huncê dîyeron von. Huncê vona. Çimkî wextik ez dîyeron nivaj, ez teqena. Raşt a. Ez şîrq teqena. Çira teqena? Ez wextik vînena kî, tabî îson ma pîyorê yî, ez saygı muecnana pîyorin, ama sanatçî ra her kes zûn yin ra çî fom nikon. Zûn ma ra her kes fom nikon. O merdimek zîyade ra tehsîl bûn, ancax zûn ma ra fom bikor. Sanatçî rehet nibon sanatçî. Wala nîben. Mi umir xwu xwu da enenîş. Wala rehet nîben. Umir xwu mi da. Çolîg id, Rencber Ezîz id ev vejîyawa. Ziya Dağ. Seîd Altun. Seîd Altun. Allah rehmê xwu pê ker. Kenan Temiz. Maşallah. Ha, in bütünê yî bî. Mi zamonêk mi yo kaset vet. Mi yo kaset vet. Pîlûn va, ero va ti çi qede bên şerqî vûn. Ero vinerên ma xwu nonê xwu vej en ra. Başka çîk mi ra nîno. Başka çîk nîn mi ra. Ama sanatçî ti gereka bûn ci. Belê. Sanatçî duygusal yo merdim. Belê. Eka ma qedê yo çîçek ê. Wextik tu çîçek aw ci nida se, pilisîyena. Wextik tu aw da ci se, gulûn vejena. Ma iz o qedê. Allah aynen. Wextik zûn ma ra kum fum bikor se, yin zûn ma hê vûn se. Ama ez huncêz, yanî heyat xwu ra razî ya, memnun a. Ez huncê biyêr dinya, ez huncê sanatçî ya. Huncê bena diyarbaz. Ez huncê. Hay maşallah. Allah Teala wextik in veng da se, hetûna ez şiyêr zerrê qebra tarîz e gereka vaj. Evana ti qebriz diyaro vaj. E, wellahî. Belkî ma vaj. La meleket yen gueş nikuên ma ra ha. Ne, ma. Bo, Xal Şerîf. Eger ma şî cennet, ti oca diyaro von. Eg ma şî cehermi, Allah wekîl, ti oca vizî nîdon diyerir. Ha, tu ra vona. Ez tu ra yo çî vajî, yo profesor mi gueşdarî ke, yanî bilim adamı yo merdim. Va sanatçî rehet rehet nîn meydon. Va wextik o sanatçî vûn, e wextik gueştarî kena, ez yo binê bena rehet. Cûn mi bon rehet. Ê qardaşim, eka ez tabî kî eka hîn sê vêrnîyo, bilgisayar vejîyê, televîzyon vejîyê, wext ma lambalî yanî amfî bîbî. Lambalî amfî. Abdurrahman Bektaş bib. Çok weş saz cendên. Tevfik Rodos bib. Çok güzel. Weş iz yo ritimcî bî yanî. Maşallah. Aynon vatên Şerîf, vatê zîyad ra eqêr in lambê ma şîn hîn lambê çeçînî. Şewid mi ponc he, şeş he lambê teqnên. Day maşallah. Mi ters ver, mi en qedi guretên, mîkrofon dûr mi guretên. Ê inkaz bîyo zîyad ra, her çî bîyo zîyad ra, bîyo rehet. Înson qîmet xo gereka bizon. Eka her çî ost. Televîzyon esta eka. Televîzyon ost, înternet ost. Ti zon çî vasi Bülent Ersoy van vasi? Va ez înternet ra çî fom nikena. Yanî ay, yanî programik mi ki ez bid yanî înternet, yanî acayîp ama wext ma di îna çî çinî. Çinî. Wext ma di çinî. Yen mi vîr yo Hec Seîd Selaxon ma bib, Allah rehmê xu pê ker, qehwê yi bib, kek Cengiz, eka misade kena tu, tu zî qal kên biro. Şerîf, Xal Şerîf ma binêk pîl, wa binêk zîyed ma rê qal biker. Hecî Seîd qehwê yi bib Selaxon id. Belê. Qehwê yi zî bon herin ib, kerdib qehwe. Televîzyon newi vêcab ardib qehwe. Ena hena zaf ekranî hena zelal nîbi. Ekranêko lêlin ib, înson ti zuar tede hena kifş kerdên. Ma qij diyên arê ma şîn vêr pencira, çilmê ma omên, ma lîşirin, belkî 50 sari kotib zerrê pencira ma xwu ronên televîzyona. Hayê ma pê çin, omên ma pê yi ma kuên, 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 ma şên kîz û televîzyon hina ma vîr ma vatên, yaw û çito? Mi vatên qey in înson hê zerrê televîzyon id. Mi vatên cara zerrê televîzyon de, Allah şahid e tu ra vona. Yanî hena zemonêk hena ma vîyerna ra ha Cengiz. Belê. Radyon iz mesela xebêr dên, mi vatên yaw in înson zerrê radyon de hena qijkek yanî. Allah şahid e sîn tira. Eka tu o qede va çî kot mi vîr. Yo CD ma bib. Yo CD ma bib, buya girab. Darê Yînî buya girab. Alimêko zuar ib. Tabî ma rere şîn vêr yi ma pers kerdên, ma vatên sêda yi vatên, vatên sînema yena kê şima. Ma fom nikerdên. Eka omîya ciyê ma. Eka zî ha. Ha ciyê ma da. Eşhedû bîllah ha ciyê ma da. Zerrê ciyê ma. Yanî o sêda alimêko zuar ib. Zaf alimêko zuar ib. Yi vasi ma şî va, şîn sêr aşm, va qijên vinerên ez şima ra yo kitab ke a wend, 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 wend. Tabî ma şert ke. Sêda va, va willahî şîn sêr aşm. Bilim va bon zîyed ra. Ma qijî ba ma. Gerçekten inka bi zîyed zîyed ra her çî vejîyo. Her çî vejîyo. Ê ama tom tede çinî yo. Tom nidun merdim. Wen wextêk yo çîkêk tom da tu ma vercî non tendir potên ma soqaq ra şîn buyê non ma rê omên. En nizona inka en fabrîqê ma in çita kên mîyon ez şaş mi monena. Buyî nidun. Çîk nikên mîyon. Buyî nidun. Cengiz, birê mi ti hem diyarbazî kên, qal Şerîf dayî zaf weş. Heyo sêr sibê qal biker, înson tera eciz nîbenê, honî lew non avê xu desta. Ez lew non desta. Tu ra zaf hes kena. Estağfirullah. Hatta ma Çolîg rome êça ci ra wîyaşa taqe. Keyflî yo. Keyflî merdim. Cengiz, bîya diyarona başka, ti memur ti kîne vana qey? Ez Bingöl Diş Hastanesi ez memur. Memur. Bon tera çi meslekî ko holika diyar çin, ti honca xur maaş tu est mesela. Xal Şerîf. Ma sekên? Ma sekên? Ma stayz dun tu. Teşekkür kena Cengiz. Ez Cengiz ra zaf hes kena. Ez tera hes kena. Allah şima ra razî. Çünkü yo merdimik wextik, eka sanatçı verîn kum bon wa bib, ez saygı muecnena ci. Kum bon wa bib. Ama inkê zî inik newi vejîyê gereka yo binê gueşdarî ma bikêr ma hê vûn se. Wextik ma mêrd şî se yo esêr ma bo eka Çemo parçasî mi vet. Xerîbîyê çi zor e. Îstanbulê de şiya yo vêwi. Haval mi omi, gueştarî mi ke. Va ez a xwu rî yo band kena di, va ena çemo bi mi. Mi va ez dona tu, ama ti mi rî yanlişî nikêr. Bo mi umir mi şîyo en îşi. Umir mi şîyo. Va abê yaw ti eyb, eyb kên. Wila şike de ez a Darê Yênî vêr qehwî di ronişti. Lac Çerkês lokantacî Remzî ost, ho Çolîg id, wi Îstanbul di. Telefon ke, va wellahî parçê tu va teqa şi. Epey kêfweş bîya. Mi de hama parçê zaf est. Parçê ke tu don ma ya vana qey. Sarî wir çimûn mi ser. Yo, di mi. Sarî wir çimûn ser. Lew nona tu dest a. Ti zalim a, derdo kul a. Kul keder kî zerrê ma. Erê wela. Vay Xal Şêrîn. Saz bên delal ya. Ti zalim a, derdo kul a, kul keder kerdî zerrê ma. Ti zalim a, derdo kul a, kul keder kerdî zerrê ma. Mi xêr nedî day qeder yara, zer vêşena, wez vêşenay. Mi xêr nedî day qeder yara, zer vêşena, wez vêşena. Şew dîyena, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Şew dîyena dayê, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Zer tenika, zer vêşena, şew û roj ez xwu r helîyenay. Zer tenika dayê, zer vêşenay, şew û roj ez xwu r bermenay. Tîj ha şina gilgazona, ya gêrena vêr berona. Tîj ha şina gilgazona, ya gêrena vêr berona. Ez sekirî dayê zer hes kena, zer vêşena, wez vêşenay. Ez sekirî dayê zer hes kena, zer vêşena, wez vêşena. Şew dîyena, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Şew dîyena dayê, şew dîyena, şewa tarî mirdîyena. Zer tenika dayê, zer vêşenay, şew û roj ez xwu r helîyenay. Zer Zer tenika dayê zer vêşenay, şew û roj ez xwu r helîyena. Sinan Taş, ek ti guedarî ma kên qirbon. E tu r zaf silom kena, diyerê yi wa, diyerêka zaf weş viraşta yi dawa mi. Yi da tu, he? He, wellahî yi da mi. Sinan Taş, hol yo merdim. Wellahî e tera hes kena, va Yaqub abi, qe Allê ti biwon, va qasê ti z biwon. Allah ti ra razî bo. Ena parçeyê zaf weş a. Zaf weş a, he. Zaf olan a. He. Eno ti wen sire ez weneno. He? Ez en parçe kom xwu r wone wa biwon ya. Ena nîya? Eka parçe wextê vejîya se, tabî her kes von ama parçe, parçe merdim wa, yanî nexerib. Wa eynî stîl şîr se daha hol. Daha bena weş. He, daha bena weş. He. Cengîz bira, te xwu ra binê qal bik, ez û Şerîf daîma wonên. Xal Şerîf, kek Şerîf. Cera wi qal ken, cera ez qayîlê dînemişê. Ya wele ez qayîlan lew bino lingê ra, destî ra, çakêtî ra, Allah şahid. Mi Seîd Altuna zina hes kerdên, Şerîf abi. Mi hin tera hes kerdên, mi hin tera hes kerdên. Ya Rabbî, ti mekan û merik cennet kir. Ya Rabbî. Ya însonêko senatkar nîbi. Ya qiji qiji, pîl pîli. Yanî Seîd Altın, yo zê Seîd Altın mumkun mertebe nîyo. Mumkun nîyo. Zaten, doğru. Zazaca Rençber Ezîz yo Seîd Altın di. Enê. Allah rehmet Rençber Ezîz biker. Sembol ma Zazakî Rençber Ezîz, Seîd Altın. Ti dî mi Rençber Ezîz nîdî? Yanî Allah rehmê xwu pê ker, mekanê cennet ker. Amîn, amîn. He, mi yî nîdî. Ma pîya vata. He, mi yî nîdî, tu dîyo, mi Seîd Altın dîyo. Yî yo xwu yî bib, yî xwu r saz cendên. Başkası yona ten cîr saz bicendên, kesinlikle yî niva, yî xwu r cendên. Maşallah, Cengîz, dîyêr yî zî hemo. Dîyêr yî zaf. Hemo hê. Zaf mi xeber girota, dehb kaset hema eş, hema pîyasa nide. Dîyêr yî, bütün dîyêr yî weş, feqet Seîd Altun iz, çiqa zerrê Türkiye Zaza est, Kaset Seîd Altun kon hemin id est yanî. Hemin id est, e. He. Eynî îno. Yanî Seîd Altun, cara îno. Hot doro mi Selaxon vêwi, hot hemi dor iz mi nîverda şu kî, mi guret berd kî kerd mîyemon, o qedir qîmet mi xizmetî ke mi sêr sibonî guretê şirawitên. Ya Rabbî ti mekanî cennet kir. Amîn. Allah ti ra razî. Aile dostu, eşîn kî Diyarbekir id. E çiqa şîn Diyarbekir vêwi eşîn kî. Zaf olup, zaf olup, zaf olup. Ya Rabbî ti yê ef bikir, ya Rabbî ti yê ef bikir. Amîn. Kek Cengîz. Kek Cengîz, gera ti zî binê qal bikir, bira qirbon. Ya wele, yo ne vana Zazakî ta zixm nîya. Nê, nê, Zazakî mi weş a. Ez bay se, zerre mi ra toyîn pek nîn. De sahne a to biro, mîkrofon ay to qirbon. Eyvallah. Diyarêka weş mar vaj. Eyvallah. Êr to, Şerîf dayê şima gera ma bihel. Payîz wext vewuno, rinde de zeruno. Payîz wext vewuno, rinde de zeruno. Kenê horinişte, rinde ver beruno. Kenê horinişte, rinde ver beruno. Ver berî, ver berî, rinde bî ez tu berî. Munan awçe derî, zalim kenê zazim. Ver berî, ver berî, rinde bî ez tu berî. Munan awçe derî, zalim kenê barî. Aho! Saet weş, kek Cengîz, saet weş. Waştê min a verî, her kota mi vîrî. Waştê min a verî, her kota weş kir. Vay saet weş. Vay saet weş. Teşekkür ederim. Ti binê keyf ma ard Cengiz. Razî. Miran. Allah şahit ti binê keyf ma ard biro. Allah razî. Ena diyar ez diyarê koma qirban? Ena diyarê Saîd Akgül a. Saîd Akgül. He. Wiz diyaran weş nusen ha? Wiz weş nusen. He. Ma tiya cir silaman kên qirban? Ma cir îça zaf zaf silamu kên. He. Allah razî. Ti en diyaran xu ça virazên? In diyarê xu Diyarbekir ra virazên. Diyarbekir de virazên. He. Şerîf Xoca. Şerîf Xoca, kasêt tu, bon tu êst qe? Yanî ti vir, he? Mîkrofon xu biger. Band bütünê yî şî, ay kasêt îz bib, kasêt mi bib. Yanî e kas tu dir êst? Wellahî ev texmîn mi guerê ost. Yanî YouTube id falan diyêr tu êst? Diyêr mi êst e. YouTube id êst he? Êst e. He, tamam. Êst. Yanî înson eşken bikuer YouTube va Şerîf soyadê ti? Ti vaj Şerîf Çemo vejyon xo. Şerîf Çemo. Çemo, he. Yo valî ma bi Çolîg id. Ma sanatçı olarak şî, yo qefle ma şî. Valî ma weş, yanî karşılamış ke. Îna nazik cad omi fek berî, yi çî xu qefilnê. Maşallah, maşallah. Zaf saygılı yo valî. Mi o qede valî ma hama nen êdî Çolîg id. Ma nişt ro ma çay we. Va madem ki şima sanatçı, va dê ma rê ye hew van vajin. Tabî wi onîya yê ra, o onîya yê ra, va Şerîf o tiya, va ma neşkên vaj, va ancax wi vaj. Ay, Diyarbaz heval tu von yanî. E, neyse. Mi ye hew va, valî düşmüş bi, bi, bi. Va wellahî rehmetlî buya mi va in parçe ra zaf hes kerdê. Allah Allah. Va cara yanî plaqê xu vatê roj id belkî ponc hew şeş hew ne. Ez îz tesaduf o parçe mi va. Va wellahî buya mi kot mi vîr va. Tu o qede va. Va ez hetona Çolîg zî va ti her hefte bîyê. Tayînî vejya şi ma ke xu vî vîr. Ti ga vaj mi bige biker yo kadrolî, biker yo memur. Îşte ma sanatçı ma yo binê çî yanî gurur ma osta. Îhtîyacê ma kom çin a. Îhtîyacê ma rehmê Allê wa. Rehmê Allê. Allah Teala. Eka ma heyonêka vêşon mend biro. Nê. Ma têşon mend biro. Bo cil ma newê, bon îskapîn ma newê, bon rî ma newo, bo dêst ma newê, giştonê ma hê ma dest id. Perê ma êst qirbon, her çî ma êst, sağlık ma ca do ha. Wa sağlık mi, eka wa sağlık mi ca do, servet mi wa qet çinî. Şerîf dayê, in serron ti dîyeron von, dinya de en zengîn înson tey. Dinya de ha. Sarıoğlu va, Sarıoğlu merd şi. Şonka ma Teala rehmê xu pê kur. Laj yê Ednan ez zaf hes kena tera. Va Şerîfim, va ax, va mi zî xu rê sê şima dîyêr bivatên, wa in servet mi çin şîni ben. Yaw mi va qê a ti zengîn, qê ti îna vun. Ero va wextik çew dîyaron vun, kul keder çew zerrê çew ra vejîn. Wextik ti dîyaron nivaj, o pîyorê yi bon kanser, ca ti lez şîn. Bayê mi extîyar ib, Cengîz. Extîyar ib, hêrdîşê iz derg ib, zaf nimajîyer ib. Allah rehmê xu pê ker merdon şima hemin. Pîyorê înî. Ena wext omên kî ma, mi berdên sareyê şitên. Mi berdên zerrê çalaw, ma von çalaw. Mi zerrê çalaw id sareyê şitên. Salaw, salaw, salaw. Ma von çalaw. Şima von salaw, ma von çalaw. Mi sareyê şitên, mi pê xawlî mi hena kerdên zuwa, ma ardên hêrdîşê, mi şoni kerdên, Allah şahid. Ma ardên vistên ra, mi vatên bawo bik ra, ez şina çarşu. Wet mi vistên ra, mi cir dîyêr vatên. Ina gurîştên yaw vatên. Hulên vatên, dîyeron mevaj vatên, gunaw. Vatê ti çi dîyeron von? Û bayê mi zî qarşî vatê dîyeron mevaj. Allah rehmê xwu pê ker. Yi çiqa vatên mi dîyêr vatên. Yi çiqa vatên mi dîyêr vatên. Allah Allah. Tu îna va, yanî dîyêr mi elimin ra pers ku, yanî o veng yo hol hol, wen wextê holî ser yo çî vay se, o daha hol. Daha hol, e. Daha hol. Mesela yo çiftlik Mehdi, Müslüm Gülses band yin nav ser, heywan xwu rî vaş werdê. Vatên ez dahana şit zîyed re gena. Allah Allah. In çi qeydo mi va? Xwu xwu. Lajêk ra pers ke va ya, wellahî va ez hetona yanî Müslüm Gülses an nikêr, gê mi gueşti tarî nikêr, va şit îz mi nidûn. Va dahana zîyedno, va şit xwu dahana ko zîyed. Demek ki heywûn îz yo vengêko hol biyor ci se hes kên tira. Tabi tira hes kên. Dedi, Cengiz, wet cinî ma ekaz, yanî wet şin mongon dueşên lurî kên. Diyero von xwu, xwu lurî kên, ma von lurî. Lurî kên monga şit dona ha. Raşt, raşt von yanî. Eka ma şî Anqara va şömine. Miz va şömine çita wa. Ez xwu şaş menda. Neyse ma kot diyar, ez onîyawa, a va pixêrî ya. Era ero va şima a pixêrî ma kerda şömine mi va. Valla ena kê ma de esta mi va. Ena pixêrî ya ma. Pixêrî ra. Şömine. Allah Allah. Demek ki pixêrî ma zî, pixêrî ma zî bîya sosyete. Haye ma pêçî ya. Xal Şerîf. Xal Şerîf ena, ti mar uzun awa vone vona qey, he? Zazakî wa? Gazel. Tamam, gazel. Baş. Maşallah. Ahır, ahır. teşekkür kena şima. Saet tu weş bo ya. Hele bir lew tu persî. Saet weş ib. Yazık ti nê. Wellahî zerrê cîger mi helna. Tay men ez bikir. Baş tu o sot ça ra an? Cengîz, ana nîya? Serûn de en veng. Allah don. De ena yona va kesen ez qeyran. Xwu ra awêka serdin iz bû. Eka dorê kom a? Dorê tu abi. Dorê min a yon ma bik reklamon. Wisif. E vaj. Reklam. Ma bik reklamon. Reklam daha hol. Cengiz, tu vaj reklam. Reklamlar. Ma kuên reklamlar. Ma kuên reklamlar. Reklam Zazakî çita wa lome ya? Von, kêmasîyê ma wa ha. Îşte ez rê rê vona kî Zazakî ma, qij ma kîyed Tirkî xiwêr dûn, ev vona şeker bîya, vûn ne söyledin dede? Ulan oğlum şeker bîya vona. Reklamlar giriyoruz, evet. Mol Kreatif, tanıtım ihtiyaçlarınızı ve özel gün çekimlerinizi deneyimli kameraman, fotoğrafçı, tasarımcı ve yazılımcı ekibiyle karşılayan yaratıcı bir reklam ajansıdır. Mol Düğün Fotoğrafçısı, Mol Reklam Ajansı, Muhammed Oya, Yusuf Oya. Birlik Müzik, özel günlerinizde profesyonel ekipmanlar ve tecrübeli ekibiyle sizlere ses, ışık ve sahne hizmeti sunan bir organizasyon firmasıdır. Ercan Gengörü. Kek Şerîf, e vana tu o yo gazel wend, badî ra ma hana hereketêk bice, e vana qey. E wela bici da. Ma bici he. Xora ti ma helna, ma binêk bib keyflî. Teşekkür ederim. Binê canlı kên înşallah. He. Canlı kerên daha hol. A viraştê ma, programê ma verîn, eka mi ra va, va 2 milyon însan va gueş no ser. Maşallah. Texmîn mi gore dahana zîyade gerek. Daha ben ziyad. 4 roja 2 milyon însan. Înşallah daha ben ziyad. Ya eka program mesela tecrübeli sanatçı estî. Yanî tecrübeli û tecrübesiz fark. Ya ne, zê mi nê, e xwu yanî en alt saymış kekena. Zê ti, zê ti. Ama gel gelelim ki tu gereka qarşıdaki yo mêvi ti bibici. Enka tu wextek dar na ro, awke ver gereka aya dar pel bid, sûn bid. Wextek sêdê ma sê yi kên tira. Ya, awê Şerefdîn bola ma hin aw don ci, Allah wekîl. Yazma sûr ha sarı da, yoka rinda delala. Yazma sura sarı. Kek Şêrîn baş. Teşekkür kena. Ez teşekkür. Zaf teşekkür, zaf weş o parçe. Ina parçe, ina dîyer ma hê newi bî. Ma grup na ro. Mi va ez sekîra yo parçêka hina dîyerêka weş vêc, wa biker zon milet, wa milet ma bişinas. Ina dîyer iz ma nuşt ro, ez o pa omazon o pa hevalon xwu ra. Ma gure nuşt, ma gure da înternet bira Yakup Koçak, ho ça, împarator ho ça. Ombaz tu saxlem. Zaf saxlem. Çimkî ombaz tu ronanat hê tu. Sazbên ma. Sazbên tu degerlî. Allah yîna razî. Ez zaf zaf yanî teşekkür kena yênîr. Sen'et xwu zî weş kên. Tabî înkûn ma yanî inka indêko. Îlerde de hê vine seben. Wellahî mi kom ya dîyerbaz ard tîya hemin iz pê sazbendon ma memnun bî. Ez zaf teşekkür keno pîyorinir. Allah razî. Ozan Fikret ir selam kena, lew nona yi çima, Emrah birê ma, û zî hemo genc, lew nona yi çima, Zahîr Qirban, û zî senatkar ma, yanî sotî zaf weş, eke ho oca ronişte. Yedek wi. Yedek nê. Yanî wi yo sanatçî nîyor hanî weş biko. Nîyer ca hemo hazir. Tabî gereka yi hewê tu hazir. Ma tedbîrat xwu vînên. Da mi va ya muercela sitox kena. Vona olur olmaz vor. Eşhedü billah. Ez şima r hurmet kena, lew nona şima desta, şima ustad ma. Ma teşekkür ken. Kameranê ma. Şerîf dayê, mi eka va ya mi bas şite ke, ma hemo qij ib, ma hemo qij ib. Û zemon vor zaf varên. Vor hin varên, mîtro, mîtro nîm tîya varên. Çî Suelexon ma binêk berz ya, Meleşkurt. Aşmê sibata vor vara, mîtro nîm vor vara. Kî pîrikê mi zî dûr. Con mi sixilmiş bi, mi va ez şêr hêla hê pîrikê xwu ra şêr, zaf mi ra hes kerdin. Ez şiya cêkî pîrikê xwu, bonîn iz herin. Pîrikê mi û çax e vana qey 80 serr ib, nîzona, zaf extîyar ib. Hevalê ya zî lomê ya rind ib, rind. Maşallah. Lomê pîrikê ma as ib, lomê hevalê ya zî rind ib, wird iz extîyar ib. Bon herin, û çax pencirê bon herin mîtrok verinî. Verinî. Wird iz nişt ro sêr sekû ma von, hê pencira di roniştê, onîn tebera. Aşmê sibatya vor bîya qurşi, hina sippi kena, her ca bîyo hak. Kerra tebera nêsena. Ê zî şiya hina vê lingon înid nişta ro, pîrikê mi destêkê ya ho mi sarid û ho rind dir qisê kena hevalê xwu dir. Qal kena, qalon weşon kena. Teyare ome, teyare ome şi, ti dî zimiston wext teyare yen şin, pê yi ra dumon vêcen, serd a. Belê. Rind, xala rind va, ya Rebbî ti rehmê xwu peyîn kêr. Xala rind asa va, pîrikê mi ra va asê, va ha. Va in teyare yen şin, va in zimiston, va ayik hê zerrê teyare di va nîcemdîyen. Yanî ax, pîrikê mi zî güya aqil a ya. Mi dî lapatê xwu guret da rind sarir. Va gejê, gejê, va ti çiqa bîya aqil a yaw. Va çi aqil fom tu çin, va ti ra nêsen subeyîn ha kuena ta, va buerî suba ra va sînî dumon vecîyen. Xwu raşt qal kerdên ha. Eke tu înî ra va, eka kuena mi vîr, e vona yo çî kot mi vîr. Ez a vêr comî ra şina yo îxtîyarî. A tabî ma hema gencî. Mi va pîrê ta sen se kena, va ez a xwu rî tîyo en kerran, kerrê comî îna ke kena, ha dona cûn xwu ra. Erê, pekî ti qey îna kena? Lelê vona law law şîfa wa şîfa. Kê Alê wa. Kê Alê wa pêrê yi şîfa wa. Îşte qenaet yin, qenaet yin zaf iz hol hol ib. Enka îsun ma qenaet bîyo kêm. Belê. Qenaet nimon. Belê. Rabbil Alemîn ma bid qê xatir yin. Amîn, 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 amîn. Cengiz Bulut. Cengiz Bulut, ma diyerek tira yin qirbon. Dorê tu wa he? He. Giyonu wonên, ya ma ti biyer qirbon. Baca tu gên sahne, mîkrofon to, sahne ay to bira. Aşmê cana aşma zarî, şoqê xwu do min gul sarî. Aşmê cana aşma tarî, şoqê xwu do min gul tarî. Fîstonê gul sura zerdo, min zûna kum gul berdoy. Fîstonê gul sura zerdo, min zûna kum gul berdoy. Oy lê gulê, oy lê gulê, ez helyawa, oy lê gulê. Oy lê gulê, oy lê gulê, ez veşawa, oy lê gulê. Ti zerrê xwu nizewjawa, ti ma ra dima şanî bîyawoy. Ti zerrê xwu nizewjawa, ti ma ra xwu şanî bîyawa. Ez zaf zaf şima rê teşekkür keno, orkestra ekîbê tu ra zaf zaf ez teşekkür ken şima pîyorin ir. Yakup abi, Cengiz, tu rê zaf teşekkür ken. Ti kilm birna biro. Nîye? Dikita. Wela zaf weş ib. Zaf weş ib, mi va qey yonê. Nîye? Dikita. Kemasî sot birê min îd biro. Lew nona tu çima. Lew nona tu dest a. Wela sot tu weş. Allah razı. Hulêkê saygılı. Yerbazêkê delal. İnşallah en viraştê ma hena dewam ken. Ma hemo tu gên, ma hemo Xal Şerîf gên. İnşallah, inşallah. Tim enê rêrê ina lawikû çin ina dinamîş keno. Gueş non ser. Gueş non ser. Ina zerrî ra ez vûnû. Ama malum. Çita malum? Malum bine rahatsız çê ben. Vengê bine qisik. İnşallah ma yonê ruej daha rindo ma virazên. İnşallah daha stüdyo ma ben weş, daha imkon ma virazîyen. Xal Şerîf ena nîya? Kek Şerîf, he. İnşallah ma ama zaf beno. He, hêdî hêdî, yavaş yavaş ma hemo çî İnşallah, inşallah. Weşon virazên biro. Weqît ma est herhalde. Kek Şerîf ma yonê diğer tura bîyer. Evet. Çemo. Çemo ma yamana peki dima yo zevaj ma xetnê. He. Para ma zî meraqlê Çemo yê. Saet weş. Saet weş, Kek Şerîf, saet weş. Maşallah. zaf. Maşallah. Derg ib, kek Şerîf. Teşekkür kena. Ma keyfweş ke qirbona. Saz bên tu weş. He? Eger degişik se, ma dahana degişik vonê. Nê, wele tu weş va. He Cengiz? Zaf weş va. Zaf weş va. Sotî maşallah hema ca do. Allah emir derg bid, saet weş bid. Kek Şerîf ma, ma lew non tu desta qirbon. Estağfirullah. Ma hemo tu kenî memon, ma hemo zaf tu on ken memon. Eger ma gonî bi se, înşallah, înşallah ma yên. Înşallah ma yên. Vendena tuz, vendena Cengiz iz. Eyvallah. Înşallah. Weqît ma est. Dayikê, ma qe kurmancî nîva. Dayikê qurban delalikê dilê min şevatî. Ti ye hew, ti ye hew kurmancî vaj wertê yi, wertê yi de ye hew xezel yanî kurmancî şîîr. Eka mîyon viraştê ma programa di yo tirkî yo kurmancî ma kên de. Ma ê nî tirkî wend, ma nî kurmancî wend. Yo kurmancî evac. Qalkerdiş ma zaf kerd ha. Zaf qalkerdiş. Zaf. Qal Şerîf dayî weşî. Hayra. Böyle parça da millet ama pîyorun ama pîyor. Nêş, mîyemon ma zî razî, şima heme xêr ome. Ma hemo mîyemon nêgurêt. Hem viraştê ma bibder, ma mîyemon. Ahı, ahı. Dayikê qurban mi go delalikê dilê mi şevatî, mi nas nekir. Dayikê qurban mi go delalikê dilê mi rohatî, mi pê nekir. Dayê qurban mi go wextê berê xwe da welatê xerîb. Ax reben ez im lo çi xwelî bûm serê xwe kir. Ay de gorî gorî, oy ti gorîya min î dayê, oy, oy, oy. Lêlê mi go wexta berê xwe da welatê xerîb. Ax Şerîf dayê lo çi xwelî bûm serê xwe kir. Ay de gorî gorî, oy ti gorîya min î dayê, oy, oy, oy. Hawar li min, hawar li min, hawar li min. Hawar li min, hawar li min, hawar li min, hawar li min. Hawar li min, li min, li min, li min. Keçê dînê mi go wexta zamanê xwu de xortekî dilal bûm. Gemê min. Gemê min li malê. Keçê dînê wexta mi go zamanê xwu de xortekî dilal bûm. Wela gebrê pir baş bûm. Lo gebrê, ay, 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 gebrê, ay, gebrê, gebrê, mi go serê malîya bavê mi mermere. Delal qurban mi go binîya mala bavê mi kanîya sare. Dayê reben ez im mi go kî nava herdila da fesadî bike. Ax reben ez im lo nejûmeta pêxembereyê. Ay de gorî gorî, ay de gorî gorî, oy ti gorîya min ê dayê. Ahey, ahey. Saetê xweş, saetê xweş, saetê xweş. Ana di diyêr Zazakî. He. Xatirê şima.